Hola chicos, buenos días. El día de hoy vamos a trabajar con otra letra de tu libro de Juguemos a Leer, el de lecturas. Vamos a trabajar con la letra ñ. Se llama ñ, pero le decimos ñ. Se llama ñ, pero le decimos ñ. ¿Cómo se escribe? Es muy fácil, como si fuéramos a hacer una letra N, pero le ponemos un signo que tiene como una curvita arriba. A este simbolito que está aquí se le puede decir tilde o virgulilla. Así se le llama, tilde o virgulilla, y es como una pequeña ondita, y ese es lo que hace diferenciar de la N a la ñ, de la N a la ñ, ¿ok? Muy bien, en letra cursiva es muy parecida también, es solamente una N, subo bajo, la ondita, y en minúscula, de igual manera, una curvita y bajo. Esa es la letra ñ. Ahora, vamos a decir o vamos a leer algunas palabras y sílabas que podemos formar combinando la letra ñ con las vocales. Entonces pongan mucha atención. ¿Listos? Vamos a repasar la primera. La ñ con la a formó ña, ña. La ñ con la o formó ño, ño. La ñ con la e formó ñe, ñe. La ñ con la u formó ñu, ñu. Y la ñ con la i formó ñi, ñi. Ña, ño, ñe, ñu, ñi. Otra vez. Ña, ño, ñe, ñu, ñi. Generalmente las palabras que tienen estas sílabas podemos encontrarlas en medio o al final de la palabra. Ahorita lo vas a ver. Por ejemplo, la primera dice piña, piña, piña. La segunda, niña, niña. Aquí hay unas vocales, amigas. Sueña, sueña. Enseña, enseña. Leña, leña. ¿Te fijaste que la mayoría de estas palabras todas terminan con la sílaba ña? Ahora vamos a ver algunas con la sílaba ño. El otoño, el otoño. La que sigue, el año, año, el año. Y por último, baña, baña. O podemos hacer esta con ño, baño, baño. Vamos a observar ahora, chicos, de tu libro de Juguemos a Leer, la página ñ, y vamos a leer algunas de estas palabras que terminan con las sílabas ña, ño, ñe, ñu y ñi. Recuerda que estas las podemos encontrar casi la mayoría al final o en medio de las palabras. ¿Listos? Bueno, entonces pongan mucha atención y vamos a leer esta página de la 35 de tu libro Juguemos a Leer. ¿Listos, chicos? Comenzamos. La ñ, ñ mayúscula y ñ minúscula, en letra script y en letra cursiva. Vamos a repasar las sílabas. ña, ño, ñe, ñu, ñi. Ña, ño, ñe, ñu, ñi. Vamos a leer la primera palabra. Piña, piña. Niña, niña. Sueña, sueña. Enseña, enseña. Leña,
leña. Observaste que la mayoría se encuentra al final. Vamos a leer la siguiente línea. Montaña. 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 Cabaña. Cabaña. Pestaña. Pestaña. Baña. Baña. Vamos con estas palabras que están aquí. El otoño. El otoño. El año. Año. La mañana. Ahora observa, aquí esta sílaba está en medio. Vamos ahora a leer las oraciones. Toño, Toño es un niño risueño. Toño es un niño risueño. En la fiesta, mira, aquí hay dos vocales amigas. Fiesta, Toño rompió, aquí hay otras vocales amigas, rompió la piñata. En la fiesta, Toño rompió la piñata. Y aquí tenemos ña que está en medio. Y vamos con la última en cursiva. Toño come piña con los niños. Toño come piña con los niños. Súper fácil esta letra ñ. A lo mejor al principio puede resultarte un poco complicado pronunciarla, sin embargo es cuestión nada más de practicar. ¿Qué te parece si formas ña, ño, ñe, ñu y ñi? ¿Sale, chiquillos? Bueno, ahora les voy a explicar otra letra muy importante, que es la letra R. Ya habíamos visto la letra R que tenía un sonido fuerte, como rrr, cuando era dos R's, ¿verdad? Como correr, correr. Como carro, carro. Ok, sin embargo, ahora vamos a repasar el sonido débil o el sonido más despacio de la letra R. ¿Cómo se puede decir? Se puede decir así, d, d, d. Y este sonido débil, o el sonido más despacito de la letra, lo podemos encontrar cuando se encuentran entre dos vocales. Por ejemplo, la primera palabra, niñera, niñera. Tiene una r, pero no puedo decir ra. Niñera. ¿Por qué? Porque ahí voy a distinguir que es un sonido débil porque está en medio de dos vocales, está en medio de la E y la A. Por eso se pronuncia d, d. Niñera. Vamos con la siguiente. Tijera. ¿Observas que está en medio de dos vocales y su sonido es débil? Tijera. Sopera, sopera. Está entre dos vocales y de igual manera tiene un sonido débil. Vamos con la que sigue. Bandera, bandera. Tiene dos vocales a los lados y su sonido es débil. Niñera, tijera, sopera, bandera. No podemos decir niñera, tijera, sopera, bandera. Es un sonido débil. Ahora vamos con la siguiente línea. Esa jirafa.
está entre dos vocales, entonces es un sonido débil. Jirafa. S, pájaro. Está entre dos vocales, pájaro. S, caracol. Está entre dos vocales y su sonido es débil. Vamos con la siguiente. Tarea. Verano. Mira, círculo entre dos vocales que está estas letras. Tarea, verano. Sirena, sirena. Y está entre dos vocales. Tesoro, tesoro. Está entre dos vocales. María, María. Está entre dos vocales. Corta. Fíjate, aquí como nada más está una vocal antes, su sonido va a ser más fuerte. María corta. María corta. Peras. Aquí está entre dos vocales, por eso el sonido es más fuerte, es más débil. María corta peras del peral. Observa, está entre dos vocales, es sonido débil. Vamos con la siguiente. Laura. Está entre dos vocales. Laura corta. Ahí se escuchó el sonido fuerte porque nada más tiene una vocal antes y después está la sílaba ta. Corta. Naranjas. Está entre dos vocales el sonido débil. Naranjas. Del naranjo. Dos vocales y el sonido es débil. Laura corta naranjas del naranjo. Y la última oración, un loro. Loro es un sonido débil. Un loro las mira. Está entre dos vocales, es un sonido débil. Mira. De lejos. Lejos. Un loro las mira de lejos. Muy bien, chicos, ahora sí ya saben distinguir cuando es un sonido débil, cuando está entre dos vocales, y un sonido fuerte cuando está nada más una vocal o cuando está doble. Por ejemplo aquí, correr. Si se marca doble rrr, es un sonido muy fuerte. Rrr, como carro, cuando hay dos R juntas. Muy bien, chicos, ya saben, si tienen alguna duda pueden mandarme mensajitos y ya conocimos el día de hoy el sonido suave de la letra R y el sonido de la letra ñ. Ahora sí, vamos a practicar.